Kostimirana zabava. Pepa i George su pripremili kostimiranu zabavu. Pozvani su svi njihovi prijatelji. Pepa je obučena u princezu iz bajke. A George je obučen kao dinosaur. Dinosaur. Stigli su Pepini prijatelji. Mačka Mimi, ovca Suzi, pas Deni, zečica Tea i poni Doni. Suzi je obukla kostim medicinske sestre. Bog, Suzi. Dobar dan, striček. Drago mi je da je došla sestra. Dolaziš li iz bolnice? Ja nisam prava sestra. Ja se samo pretvaram. Jako dobro. Vidi, koga mi tu imamo? Ja sam gusar, strah i trepet mora. Ja sam vještica. Mogu vas pretvoriti u žabu. Ja sam klaun. To je zabavno. A što si ti, Tea? Ja sam mrkva. Fantastično. Samo uđite. Tu vas čekaju princeza iz bajke i dinosaur. Bok svima. Zdravo, Pepa. Bok Suzi. Ja sam princeza Pepa. Moraš se pokloniti kad mi se obraćaš. Bok, vaše veličanstvo. Ja sam sestra Suzi. Jako zini i reci a... Ne. Ja sam klaun. Izvedi nešto smiješno. Tea, zašto si obučena kao mrkva? Zato jer volim mrkvu. Dinosaur. Strašni dinosaur. Pepa se divila sama sebi u ogledalu. Ogledalce moje, reci mi na svijetu najljepši tko je? Najljepša je Pepa. Bok Pepa. Bok, ja sam princeza iz bajke. Ja sam vještica. Imam čarobni štapić. I ja imam čarobni štapić. Ja te mogu pretvoriti u žabu. A ja ću tebe pretvoriti u žabu. Dinosaur. Ajoj, George se uplašio svog odraza. Šašavi George. Gledaj, to si ti u ogledalu. Djeco, sad je vrijeme da odlučite čiji je kostim najbolji. Treba nam sudac. Pošto je to Pepina zabava, možda bi ona trebala biti sudac. Ja sam sudac. Tata, što je to sudac? Sudac odlučuje čiji je kostim najbolji. O, super! Pepa će izabrati najbolji kostim. Suzi, mogu li vidjeti tvoj kostim? Ja sam sestra Suzi. Pomažem ljudima da ozdrave. Jako dobro, Suzi. Sad Deni. Ja sam gusar, strah i trepet mora. Sad Mimi. Ja sam vještica i ja te mogu pretvoriti u žabu. A ja sam mala princeza i ja mogu tebe pretvoriti u žabu. Djeco. Oprosti, mamice. Tko je sljedeći? Ja sam klaun. To je smiješno. A sad Tea. Ja sam mrkva. Odlično. A moj mali braco George je strašni dinosaur. Svi kostimi su jako lijepi. Sad reci tko je pobjednik. O, da. Pobjednik je... ja. Pepa, ne možeš izabrati sebe. Ti si sudac. O, ne mogu. Moraš izabrati drugog pobjednika. Dobro, onda je pobjednik mrkva. Hvala. Pepa voli kostimirane zabave. Svi vole kostimirane zabave.